Mesin pencacah pelepah kelapa adalah solusi modern untuk mengolah limbah pertanian menjadi bahan yang lebih bermanfaat. Dengan desain kokoh dan pisau tajam berkualitas tinggi, mesin ini mampu mencacah pelepah kelapa dengan cepat dan efisien menjadi ukuran kecil yang mudah diolah menjadi kompos, pakan ternak, atau bahan baku kerajinan. Mesin ini sangat cocok digunakan di lingkungan perkebunan kelapa, peternakan, atau usaha pertanian terpadu yang ingin meningkatkan efisiensi dan produktivitas. Pengoperasiannya pun mudah dan hemat energi, menjadikannya investasi cerdas untuk mendukung pertanian ramah lingkungan dan berkelanjutan.